Сахалартан бастакы идэтийбит хормейстер Феврония Баишева тоҕуон саан бэлиэтиир. Сэттис кылаас, сэттэ кылаас үөрэхтээх кыыс сэрии ыарахан сылларыгар музыка таптала Свердловскайга, ол кэннэ Москватааҕы консерваторияҕа тириэрдибитэ. Гостелерадио оркестрын төрүттэниитигэр уонна сайдыытыгар сүдү кылаатын киллэрбит Феврония Баишева үбүлүөйдээх сааһыгар алыптаах дорҕооҥҥо диэри уустук айан диэн быыстапка Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар турда. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьабылыттан төрүттээх Феврония Баишева алта сааһыгар ийэтэ сэллик ыарыыттан өлөн, ийэ сылаас тыынын улаханнык билбэккэ улааппыта. Кэнники дьиэ бу ыарыыттан күрэммитэ, аҕата ыарытыйар этэ, ол иһин оҕо эрдэҕиттэн быраас буолар баҕа санаалааҕа. Фельдшер-акушер оскуолатыгар саҥа үөрэнэн истэҕинэ, сэрии ааҥнаан, үөрэх барыта төлөбүрдээх буолбута. Онон драмтеатрга саҥа арыллыбыт хор коллективигар үгүс конкурсу ааһан киирбитэ. Ол саҕана кыракый алаастан киин сиргэ кэлбит эдэркээн кыысчаан киэҥ сирдэринэн нэлэһийэ сылдьыаҕын билбэт буоллаҕа. Онно баара аччыктааһын, тоҥооһун, сэрии ыар сылларын этинэн-хаанынан билии, ол гынан баран саха ыччата үөрэххэ-билиигэ тардыһар санаатын ыһыктыбакка профессиятын ылан эргийбитэ. Лабап буоламмын хайтах ханна барарым буолла диэмий, в общем, уже кыратык ытыыр курдук состояние киирдим, аҕам эрэйдээх эппитэ тоҥуон хатыаҥ аччыктыаҕым барыма диэбитин көмөлөһүөхтэрэ дьэ үчүгэй буолуо диэмин эппиппин санаатым буоннаатым бу бачча ыраах бу дойдуну тиийэн кэлэммин киирэн үөрэнэр сирим уоҕа диэмин аһары хоргуттум онно Екатерина Викторовна вы возьмите эту девушку из Якутии учите любите жалуйте диэн диибин туттаран кээстэ оказывается ол туох эбит музыкальное училище завуһа эбит. Москватааҕы консерваторияны бүтэрэн баран дойдутугар кэлэн музыкальнай училищеҕа, телевидение, радио госкомитетыгар бэриниилээхтик 37 сыл тухары үлэлээтэ. Кини салайыытынан Саха радиотын хора республика композитордарын уонна мелодистарын айар лабораторияларынан буолбута. Самое большое искусство вовремя уходить из искусства диэн. Онон эдэр конкурс билэрмин эдэр хормейстер хаалбыта. Саха композитордарын айымньыларын чыыс тыбартын толорор этибит, улахан айымньылар даҕаны тугу суруйаллар да барытын толорор эппиппит. Ааспыт нэдиэлэҕэ Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар Алыптаах дорҕооҥҥо дылы уустук айан диэн видеонан экспонат сүрэхтэниитэ буолла. Мустубут дьон-сэргэ Феврония Алексеевна музыкальнай культураҕа киллэрбит баай уопутун, үлэтин-хамнаһын санаан ылла. Хас мероприятие ыытарбытыгар барытыгар кини сүрдээх үчүгэй кэлэн активно кыттар, бу оскуолаларга, студеннарга баран тэрээһиннэри ыытарбытыгар ону сүрдээх үчүгэй баран кыттар. Феврония Баишева олоҕун түгэннэрин дневникка суруйбута. Бу тиһиллибит бичик туһунан кинигэ буолан тахсыбыта. Уопсай Феврония Алексеевна биэс кинигэни суруйда, радиоҕа композитордар туһунан серия биэриилэри бэлэмнэн таһаарда. Культура министрин солбуйааччытынан ВЛКСМ обкомун Дьокуускайдааҕы горком чилиэнинэн, республикатааҕы хор түмсүүтүн бэрэссэдээтэлинэн Онтон да атын үгүс общественнай үлэҕэ сылдьыбыта. Билигин бу тоҕуһуон сылы унааран көрдөҕүнэ, төһө да уустук айанын иһин, Феврония Баишева музыка алыптаах дорҕоонун кытта ситимнэһэн, дьоллоох олоҕу саҥа үйэҕэ уһансар. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Евгений Лугинов, Саха телевидениета, Дьокуускай.